parte de Coca Limitada, en la categoría 21, ha obtenido el siguiente pesaje, 90 kilos 50. Vamos a